kaosnya ganti gosip lah sangar lagi. Ya, aku tuh enggak punya ya. Ya nomor rekomen. Paket 10.000. Aku tuh enggak punya beneran. Bajunya agak keras ini, guys. Malu lah saya. Maaf bajunya ini. Aku tuh enggak punya anti gosip ya, teman. Ya, langsung. Aku kan mau pesen toh. Petine opo, Tri? Ini sekar taro ya. Ya maaf toh, aku tuh enggak punya baju anti gosip. Tuhan, ini cara temannya. Ini siapa? Itu lah sih. 15. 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